Bonjour chers abonnés de ToraBox, je suis content de vous retrouver pour une nouvelle émission. Une émission de musique dans laquelle on va écouter ensemble des nouveaux sons, des nouveautés de musique pendant près d'une heure. Alors est-ce que vous êtes prêts? J'attends cette émission depuis très longtemps, je sais pas si vous connaissez, et si vous connaissez pas, c'est le moment de connaître ToraBox Musique, l'application pour écouter de la musique 100% cachère, 24 h sur 24, selon vos choix, selon vos playlists, en illimité, sans publicité. Alors, que demande le peuple? Pour la première chanson d'aujourd'hui, je vous ai choisi une chanson qui vient de sortir, elle a moins d'une semaine, Yaron Bar. Yaron Bar, c'est un chanteur israélien, je sais pas si en France on le connaît, combien on le connaît, mais j'ai envie que vous écoutez ce son et surtout ses paroles. Dans ces paroles-là, il vous dit une chose, réjouis-toi, regarde le bien, ne regarde pas le mal. Regarde le bien dans chacun, car en chacun, tu peux trouver du bien si tu le cherches. Est-ce que vous êtes prêts? C'est parti. תשמח, אל תראה רק את הרע, תשמח, תראה את הטוב, כי גם ברע יש דבר נסתר, חפש ומצא את הטוב, תשמח, אל תראה רק את הרע, תשמח, תראה את הטוב, בכל אדם יש דבר נסתר, חפש ומצא את הטוב, תשמח, יש תקווה ידידי, תראה סימנים בדרך, תשמח, כי לכל יהודי יש חלק לעולם הבא, תשמח, יש תקווה ידידי, תראה סימנים בדרך, תשמח, כי לכל יהודי יש חלק לעולם הבא. רק את הרע, תשמח, תראה את הטוב, וגם בך יש דבר נסתר, חפש ומצא את הטוב, תשמח, יש תקווה ידידי, תראה סימנים בדרך, תשמח, כי לכל יהודי יש חלק לעולם הבא, תשמח, יש תקווה ידידי, תראה סימנים בדרך, תשמח, כי לכל יהודי יש חלק לעולם הבא. יש תקווה ידידי, תראה סימנים בדרך, תשמח, כי לכל יהודי יש חלק לעולם הבא, תשמח, יש תקווה ידידי, תראה סימנים, תראה סימנים בדרך, תשמח, כי לכל יהודי יש חלק לעולם הבא. Waouh, waouh, waouh. Alors, si vous voulez réécouter ce son sur ToraBox Music, sur l'application, vous cherchez tout simplement Yaron Bar, Tismach, ok? C'est le titre officiel de Yaron Bar qui est sorti ce mois et que vous allez pouvoir retrouver sur ToraBox Music. Pour la deuxième chanson aujourd'hui, pour notre prochaine chanson, notre prochain titre, j'ai envie de vous faire écouter Adi Gabison. Adi Gabison, c'est un artiste israélien qui est assez particulier parce que lorsque vous allez à ses concerts,
c'est pas un concert dans lequel seulement il chante, il vous parle, il vous raconte son histoire, et avec ses mots, il en fait une chanson. C'est un concept assez exceptionnel à découvrir. Pour ceux qui parlent assez bien l'hébreu, je vous invite à vous rendre à ces soirées. C'est des soirées de chizouk, dans lesquelles on a du moussard sur la vie. Et d'ailleurs, dans ses chansons, c'est aussi ça. C'est sa recherche après Akadosh Baruch Hu. Il veut avoir ce kécher avec Hachem. Et là, maintenant, dans la chanson qu'on va écouter, on a Ktsat Mimcha. Ktsat Mimcha, c'est un peu de toi. עומד ופוקח את העיניים, מביט רחוק בין בניינים. עולם עצר לו בינתיים, עוד מעט ימים טובים. והילדים עם חליפות יושבים כאן לצידי, ערים הם בלילות, שרים לך דודי, שרים לך דודי. כמה התכוננתי ולא באת, הכל היה מוכן, התרגשתי כי הבטחת שתופיע בניסן. אני צועק ומבקש, אין לי מנוחה, והימים עוברים מהר, אני יודע, ניסינו כבר הכל. תן לי להבין, לדעת לא ליפול. אני צועק ומבקש, תן לי קצת ממך, תן לי קצת ממך. אחרי הכל הסוף תמיד ידוע, חיים בהשגחה, ואין כבר למה ומדוע, קבלים הכל באהבה. ובחוץ העננים ספרים סיפור גדול, פתאום נהיה הבית מגן וביטחון, מגן וביטחון. כמה התכוננתי ולא באת, הכל היה מוכן, התרגשתי כי הבטחת שתופיע בניסן. אני צועק ומבקש, אין לי מנוחה, והימים עוברים מהר, אני יודע, ניסינו כבר הכל. תן לי להבין, לדעת לא ליפול. אני צועק ומבקש, תן לי קצת ממך. הכל היה מוכן, התרגשתי כי הבטחת שתופיע בניסן. אני צועק ומבקש, אין לי מנוחה, והימים עוברים מהר, אני יודע, ניסינו כבר הכל. תן לי להבין, לדעת לא ליפול. אני צועק ומבקש, תן לי קצת ממך. תן לי להבין, לדעת לא ליפול. אני צועק ומבקש. Ten Ktsat Mimcha, c'était Adi Gabison avec son nouveau titre dans lequel il nous exprime sa recherche, son parcours, sa demande auprès d'Hachem d'avoir juste un petit contact, de le trouver, de l'avoir, de le sentir. Et pour notre prochain titre, on va passer avec un son un peu plus farad. On a David Raftsedi. Alors, David Raftsedi, Paitan, qui va nous présenter sa nouvelle marchosette de Ki Eshmera Shabbat, si je garde le Shabbat. Les paroles de cette chanson, vous les connaissez peut-être. Sinon, je vous donne juste le refrain en français, ce que ça donne. Ki Eshmera Shabbat, Kel Ishmerani, Otil Mead Beno Uveni. Si je garde le Shabbat, tu me garderas, et c'est un signe éternel entre toi et moi. ישמר השבת, אל ישמרני, אותי לעול מעט בינו וביני.
מלדבר בו דברי תרח, דברי סחורה או דברי מלכים, נהגה בתורתנו חכמני, כי אשמר השבת אין אשמרני, אותי לעולמי עד בנו ובני, כי אשמר השבת אין אשמרני, אותי לעולמי עד בנו ובני. מופת בתת לחם מאיש לבשישי, ככה בכל שישי יאכיל מזוני, כי ישמר השבת אין איש מרני, אותי לעולמי עד בנו ובני, כי ישמר השבת אין איש מרני, אותי לעולמי עד בנו ובני. השבת אל ישמרני, אותי לעולמי עד בנו ובני, כי ישמר השבת אל ישמרני, אותי לעולמי עד בנו ובני. Et c'était David Rafsedi avec le medley Ki Yeshmer HaShabbat. Si vous avez vu le clip qui se tourne dans le Bet HaKnesset Hades à Yerushalayim, un Bet HaKnesset exceptionnel qui fait objet de musée aujourd'hui. Si un jour vous avez la possibilité, le moyen d'aller visiter à Jérusalem. Et pour notre prochain titre, on est avec Avishai Eshel. Son nom n'est plus à présenter. C'est le frère de Itzik Eshel et Chaim Israël. Les trois frères, une famille vraiment avec des voix exceptionnelles. On part sur un nouveau titre, Abalé. Abalé, dans les paroles. Alors, juste pour vous lire la première phrase, pour vous donner l'explication. David a joué de la harpe. Shlomo a construit le Beth Amikdash. Abraham était prêt jusqu'à sacrifier son fils, le plus important pour lui. Et moi,
Que puis-je t'amener? On écoute tout de suite. דוד ניגן לך בנבל, שלמה בנה לך מקדש, ואברהם עקד בלי פחד את היקר לו בכל חייו. ומה אני אביא לאבא? יש לי לתת רק אהבה. את תפילתי אשא אליך מתוך שמחה של המצווה. אבא לשלי, אתה זורם בתוך הלב שלי, כותב את כל הרגשות שלי, ומצייר לי מהו גורלי. אבא לשלי, שים שלום ביני לבין עצמי, תציל אותי מהחולשות שלי, ברך אותי באושר אמיתי. משה הוציא את ילדיך מתוך החושך אל האור, 12 שבטים אז קמו מחלציו של יעקב, ושתי ידיי ריקות אבינו, אין לי דבר מלבד הלב. את תפילתי אשא אליך, רק מבקש להתקרב. אבא לשלי, אתה זורם בתוך הלב שלי, כותב את כל הרגשות שלי, ומצייר לי מהו גורלי. אבא לשלי, שים שלום ביני לבין עצמי, תציל אותי מהחולשות שלי, ברך אותי באושר אמיתי. אתה זורם בתוך הלב שלי, כותב את כל הרגשות שלי, ומצייר לי מהו גורלי. אבא לשלי, שים שלום ביני לבין עצמי, תציל אותי מהחולשות שלי, ברך אותי באושר אמיתי. C'était Abalé de Avishai Eshel. Si vous voulez le retrouver, il est maintenant aussi disponible sur l'application de Torah Box Music. Vous recherchez juste Avishai Eshel. Vous aurez tous ces titres et des playlists qui vont avec. Créez votre propre playlist et retrouvez tous vos titres préférés 24h sur 24. Et pour notre prochain titre, on est avec Mordechai Shapiro, Matt Dub. Alors c'est un DJ aux États-Unis, très connu, et Benny Friedman. Alors je vous laisse écouter, j'espère que vous êtes là pour réceptionner cette pluie d'énergie qui va venir dans ce son. C'est un son énergétique, un son waouh. Kaylee,
זה Kaylee ויו מי הוא זה ואיזה הוא זה Kaylee ויו למי לך יוי לומים צובמן לך יוי לומים למי לך יוי לומים צובמן לך יוי לומים C'était Lechai Olamim avec Benny Friedman et Mordechai Shapiro. Lechai Olamim, c'est un piout que l'on récite, que l'on chante à Simchat Torah, à la Beth Knesset en dansant avec le Sefer Torah tous ensemble. Et là, leur version, elle est tout simplement, je l'adore. Pour la prochaine chanson, on passe avec Yonatan Razel. Yonatan Razel qui a pris une phrase qui est tellement symbolique, tellement connue, il en a fait une chanson, elle est très sympa. Ne raconte pas à Hachem combien tes problèmes sont grands, mais raconte à tes problèmes, explique-leur combien Hachem est grand. אל תספר לאלוקים כמה הצרות שלך גדולות, ספר לצרות כמה אלוקים הוא גדול, כמה אלוקים הוא גדול. אל תספר לאלוקים כמה הצרות שלך גדולות, ספר לצרות כמה אלוקים הוא גדול, כמה אלוקים הוא גדול. היום זה המחר של אתמול, והאתמול זה המחר של שלשום. אל תחשוב על המחר, כי אתה שוכח את היום, כי אתה שוכח את היום. אל תספר לאלוקים כמה הצרות שלך גדולות, ספר לצרות כמה אלוקים הוא גדול, כמה אלוקים הוא גדול. Et c'était Yonatan Razel avec Al Tarshov Al Machar, ne pense pas au lendemain, parce que tu risques de louper la journée d'aujourd'hui. Pour notre prochaine chanson, on est avec Chaim Israel et son nouveau titre, son nouveau single, Tfilot. C'est parti, je vous laisse écouter. גלגלי הזמן מושכים, קירות גדולים עכשיו נופלים, מבט חטוף אומר הכל, לא נותן לזה לגדול, שערה גדולה בפנים, בלב סולם למלאכים, מי יורד ומי עולה,
מתבייש ומתכסה, עוצם עיניים ומתוודה. התפילות שלי פשוטות, אין בי שום מילים יפות, הכוונות גם מכוסות, קבל אותן תמימות טובות, ואין בי שום מילים יפות, שומע קולי, קבל אותי, תוריד אליי את הכוחות, קרוב. שקט שם בין חדרי הלב, אור גדול שמחבר, מיתר קטן לנשמה, מחזיק אותי נותן תקווה. לא, אני לא רוצה להיות מספר, אני רוצה להיות בדיוק ישר. אין מנצחים אין מפסידים, שום דבר עוד לא נגמר. התפילות שלי זה מה שנשאר. התפילות שלי פשוטות, אין בי שום מילים יפות, הכוונות גם מכוסות, קבל אותן תמימות טובות, ואין בי שום מילים יפות, שום הכל בי, קבל אותי, תוריד אליי את הכוחות, קרוב. התפילות שלי פשוטות, אין בי שום מילים יפות, הכוונות גם מכוסות, קבל אותן תמימות טובות, ואין בי שום מילים יפות, שום הקולי, קבל אותי, תוריד אליי את הכוחות, קרוב, קרוב. התפילות שלי פשוטות, ואין בי שום מילים יפות, הכוונות גם מכוסות, קבל אותן. Tfilot, single de Chaim Israël. Chaim Israël, vraiment un artiste à chaque fois que je l'écoute. C'est magnifique parce qu'il amène à la musique religieuse, la musique juive, la musique chassidique, une saveur tellement particulière, une saveur celui du Moyen-Orient, mais avec une touche, une grande touche de Emouna à l'intérieur, des paroles à chaque fois très puissantes. Il parle avec Hachem, il chante et il s'exprime comme ça, il exprime sa prière en chantant comme un peu, si vous voulez, David Ameler. Et pour notre prochain titre, on va écouter Benny Friedman. Benny Friedman, alors pour la petite anecdote, c'est le neveu de Avraham Fried. Avraham Fried a énormément de neveux, mais s'il y en a un qui ressort particulièrement du lot et qui a des énergies tellement bonnes à écouter, c'est Benny Friedman. On peut même dire qu'il surpasse carrément son oncle. Son dernier titre, c'est Yama, c'est son dernier single. Les paroles, elles sont tirées de la parashat Lech Lecha. Akadosh Baruch Hu qui dit à Avraham, quitte la terre où tu te trouves et va en Eretz Israël. Et ensuite, les paroles, la suite de cette chanson, c'est Yama Vakedma Tsafona Vanekba. Ce sont les 4 points cardinaux dans lesquels il lui dit vas-y, marche sur Eretz Israël, chaque endroit de Eretz Israël. Alors d'ailleurs, le clip qui vient de sortir de Benny Friedman, on le voit courir. C'est repris sur un concept très sympa d'un gars qui court parce qu'il a quelque chose à faire passer, un message à faire passer. C'est sa façon de manifester son message. Et ben là, ce gars qui court, c'est Benny Friedman avec les paroles de Yama. התהלך בארץ הקדושה, קום והתהלך בארץ
בארץ הקדושה, בארץ אשר הרקע. קום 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 והתהלך בארץ, התהלך בארץ הקדושה. קום והתהלך בארץ הקדושה, בארץ אשר הרקע. ימה ימה ימה, ימה וקדמה, ימה ימה ימה, צפונה ונגבה. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתננה את ארץ ישראל. ימה ימה ימה, ימה וקדמה, ימה ימה ימה, צפונה ונגבה. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתננה את ארץ ישראל. התהלך בארץ הקדושה, התהלך בארץ הקדושה, בארץ אשר הרקע. התהלך בארץ, התהלך בארץ הקדושה, והתהלך בארץ הקדושה, בארץ אשר הרקע. ימה ימה ימה, ימה וקדמה, ימה ימה ימה, צפונה ונגבה. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתננה את ארץ ישראל. ימה ימה ימה, ימה וקדמה, ימה ימה ימה, צפונה ונגבה. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתננה. חדשות, שוב שלום לכם, אנחנו פותחים עם... בוקר טוב, דיווח מיוחד על האיש שחוצה את ישראל לאורכה או לרוחבה. זה היום ה-18 לריצה שלך, תוכל להגיד לנו מה הסוד שלך? כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתננה את ארץ ישראל. ימה ימה ימה, יא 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 ימה ימה ימה, יא יא יא. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך לך אתננה את ארץ ישראל. Benny Friedman avec ce titre Yama. Alors, est-ce que vous connaissez tous les singles, les grands hits de Benny Friedman? Benny Friedman, il a sorti vraiment, je regarde là, tellement de titres qui ont fait, qui ont des énergies, qui sont vraiment magnifiques. On a Ivri Anochi meyes Hashem. Et on a Charasho, Charasho. On a Toda lecha Keli. Waouh, j'adore. Et ça, c'est seulement les 3 qui s'affichent dans la suite de ma playlist sur Torah Box Music. Mais vous pouvez tous les retrouver sur Torah Box Music, sur l'application, tous les titres de Benny Friedman. Et franchement, vraiment, ils sont magnifiques. Alors, pour notre prochain titre, c'est un mouvement, Veten Chelkenu, qui s'appelle Veten Chelkenu. C'est un organisme qui fait en sorte de pousser les jeunes à étudier un petit peu chaque jour, que ce soit même 5 minutes, une petite étude de Torah, que ce soit une halacha. Et ce mouvement, il a rassemblé des grands artistes pour faire la promotion de cette étude. Et on a à l'intérieur Ishaï Ribo, Moshe Peretz, Akiva Torgeman et PR Tassi sur la chanson Poteach et Yadecha. Ouvre tes mains, ouvre ta main, Hachem, et donne-nous ta bracha. אל תעזבני, תחזיק לי את היד, יותר מדי זמן שנשארתי לבד. פקח לי עיניים, לראות קצת שמיים, לדעת אתה ואני זה אחד. אל תשכחני, תיתן לי מזל, שנים שהלב
בלי הראש מבולבל, בחרתי אליך ומה בלעדיך, שמע את קולי מעכשיו עד בכלל. פותח את ידיך ומשביע לכל רצון, תן מאורך, הכל פה שלך, להיות קרוב קרוב. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, תן מאורך, הכל פה שלך, להיות קרוב היום. אל תרחיקני, הלכתי מספיק, איך נשמה יכולה להחזיק? צמא למים, חשוך פה עדיין, לא הרמתי ידיים, יש לי אותך. אל תשליכני גם לא בנעוריי, בטן חלקנו כל יום הלוואי, לחס שפתיים רגע או שניים, נפשי בינתיים כותבת לך. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, תן מאורך, הכל פה שלך, להיות קרוב קרוב. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, תן מאורך, הכל פה שלך, להיות קרוב היום. C'était Poteach et Yadecha avec les artistes d'Israël. Alors si vous voulez la retrouver sur l'application de Torah Box Music, vous marquez Poteach et Yadecha et vous allez voir artistes divers. Évidemment, pourquoi? Parce qu'on a à l'intérieur Ishaï Ribo avec Moshe Peretz, Akiva Torjman et PR Tassi. C'était vraiment... c'est très joli. J'aime beaucoup. Et on arrive à la fin de notre émission. Alors pour notre dernière chanson aujourd'hui, le dernier chant qu'on va écouter, j'ai choisi quelque chose de particulier. Il est vraiment différent des autres sons qu'on a écoutés jusqu'à présent. Et vous allez tout de suite comprendre pourquoi. C'est une composition. C'est une composition de musique classique. Mais attention, ce n'est pas de la musique classique standard. C'est quelque chose de kadosh. C'est un son vraiment... je vais vous dire qui l'enregistre et vous allez comprendre pourquoi il est si particulier. C'est le Yanouka. Si vous connaissez déjà le Yanouka, c'est un Admour, il est jeune, il a 34 ans. Et on l'appelle, son nom vient de là, car on dit qu'il n'a pas oublié la Torah, la science qu'il a appris lorsqu'il était dans le ventre de sa mère. De là vient son nom, Yanouka. Je suis tombé sur des vidéos où il joue et il compose des airs. Et certains de ces airs font vraiment, sur les témoignages des gens, énormément de bien au nefesh, à la personne. Ça ramène la joie. Et ce nigun-là, il s'appelle Lirot et Atov. Alors Nigun à Yanouka, on va l'écouter ensemble. C'est la première fois que je vais l'écouter avec vous aussi.
Vraiment magnifique. Et pendant qu'on écoute ce nigoun, pour vous dire la puissance de ce son qu'on écoute, ça me rappelle une anecdote que j'ai lue au nom du Gaon de Vilna, un point qui dit Akadosh Baruch Hu gère le monde par la Torah, par la puissance de la Torah. Et en quelque sorte, s'il n'avait pas donné la Torah au Bnei Israël dans ce monde, il aurait géré le monde par la musique. Bien évidemment, c'est quelque chose qui est impossible puisque le monde tient par la Torah. Mais que veut nous dire par là le Gaon de Vilna? C'est que la chose la plus rouhani qu'on a après la Torah pour se connecter avec notre âme, c'est la musique. C'est pour ça que ça me fait vraiment très plaisir aujourd'hui de vous avoir présenté cette première émission de musique. J'espère que vous avez apprécié, que vous avez passé un bon moment. Et j'attends d'avoir vos commentaires. N'hésitez pas à m'envoyer si vous avez aimé. Et j'espère vous retrouver très bientôt la semaine prochaine pour une nouvelle émission avec encore des nouveaux titres. Bien évidemment, tous les titres que vous avez écoutés aujourd'hui, vous pouvez les retrouver sur Torah Box Music, sur l'application. Je vous l'ai dit déjà 3 fois, mais tant que je vous vois pas venir sur l'application tous les jours, chacun d'entre vous, je vous le répéterai pour que ça rentre et pour qu'on ait le réflexe de venir écouter que de la musique cachère, sans publicité, sur l'application de Torah Box Music. C'était Raphaël Mars pour 1 heure de musique et les nouvelles chansons sur Torah Box Music.